Depuis toujours, elle entend, paresseuse, comme une sentence, un reproche glissé en deux soupirs, un mot qui claque comme une gifle. Sa mère le disait agacée, en deux plats mijotés, entre une pile de linge à plier, un soupir avalé de travers. Sa grand-mère, elle, le murmurait, la tête secouée, le regard perdu entre résignation et inquiétude voilée. Ses tantes, quant à elle, n'avaient même plus besoin de parler. Le silence était innocent. Un seul regard suffisait. Le regard des femmes qui ont tout porté, trop fait, trop enduré. Le regard de celles qui ne comprennent pas. Comment une fille de leur sang peut oser ne rien faire. Mais elle ne voyait pas où était le problème. Pourquoi courir? Pourquoi s'épuiser? Pourquoi se briser les chines? Prouver quoi? À qui? On lui disait encore paresseuse, comme une gifle murmurée, comme une étiquette collée trop fort, sur une peau qui refusait d'adhérer. Elle ne voyait pas où était le mal. Elle préférait ses crayons à des piles de linge, habiller ses poupées de rêve plutôt que de plier des draps sans histoire. Elle aimait écrire, remplir son journal de poèmes, de mondes imaginés, d'horizons qu'elle traçait sans barrière. Pas pour courir, à part un bureau, ni pour vendre son temps plus offrant, mais pour se libérer, pour respirer autrement, pour exister. Ce n'était pas de la paresse, c'était de la création. Et c'était la vie. Et pourtant, le mot restait, comme une ombre accrochée à ses pas, un fardeau tissé d'incompréhension, un mur qu'elle n'avait jamais voulu construire. Le pire, c'est qu'elle avait essayé. Elle avait voulu être cette femme forte, cette lionne qu'on attendait d'elle, la guerrière qui se bat, pour son homme, pour sa famille, pour un futur mari qu'elle n'avait même pas encore rencontré. Mais dans le fond, quelque chose coinçait. Comme une robe trop serrée, comme une chaussure qui blesse l'arrière du pied, il y avait une patte d'elle qui refusait, une patte d'elle qui trouvait ça absurde, une patte d'elle qui déjà savait. Elle n'était pas paresseuse, elle était juste lucide.